Amis musikovores, bienvenue à vous pour ce nouveau numéro de Rès pa dann fénoir, une 50e pour laquelle on a hissé le drapeau vert, jaune, rouge cette semaine, avec une belle rubrique dans les bacs tout en nostalgie, suivie du live d'un groupe mythique et emblématique de reggae anglo-jamaïcain, les Black Roots. Évidemment, on profitera de l'occasion pour discuter avec eux en interview. L'agenda des sorties concerts suivra pour finir par le jeu, et on commence sans attendre par le zoom. Cette semaine, je vous invite à découvrir un art qui est aussi un artisanat, ferblantier. Rencontre avec un spécialiste en la matière à Saint-Leu. Mêler l'ancien au moderne et garder La Réunion à l'esprit, voilà la philosophie de ce sculpteur sur tol péi qui ne se laisse influencer que par les alambics et autres lampes d'antan. Un véritable voyage au cœur des coutumes créoles. Koté, sé in métié lontan, sé in métié ke lavé kaziman disparu dan lil. Fort erèzman, moin la pu vol in pé de savoir de se bann zansien-la é remèt se métié-la o gou du jour. Alor, le métié de ferblantié, déza, bin, moin lé instalé sur Saint-Leu. É sé in métié dan lekèl mi fasone tout sort d'objé. I pé èt dé zobjé itilitèr, kom dé sitèrn, dé zarozoir, ou dé zobjé de dékorasion, an tol, an kuiv ou an zink. Après ce focus sur un art local, on fait place à la rubrique dans les bacs avec deux découvertes. Dans l'esprit vert, jaune, rouge, il y a le groupe Les Toyos, une formation locale qui prône un reggae jamaïcain plongé dans l'océan Indien. L'album Kèr Métissé se veut influencé autant que fidèle au style musical, et la formation, après la sortie du clip associé à l'opus Kèr Métissé, actuellement en Jamaïque pour poursuivre ses projets de création, propose un reggae frais, toujours aussi inspiré et respirant la bonne humeur et l'engouement naturel pour un esprit rastafari prononcé. Viens m'écouter, ne doutons plus. Donne-moi la main, oublions tous ces clichés. Donne-moi la main, notre richesse est métissée. Je viens te l'offrir, accepte-la s'il te plaît. J'ai le cœur métissé, pas assez d'ici ou pas assez de là-bas. Nul n'a le droit de me juger. J'ai le cœur métissé. En Jamaïque est né le reggae, mais aussi le ska et le rocksteady. Des rythmiques plus lentes que la formation locale Rocksteady Sporting Club a posé sur un opus digne des années 70. Ils sont une dizaine entre guitares 70s, cuivre, clavier, batterie et un duo tonitruant au chant, à vouloir rassembler sous une bannière à damier. Et ils reprennent avec énergie un genre laissé dans l'ombre du reggae. Sous format 45 tours voulu pour cause d'esthétique musicale et marquer un retour à l'objet symbolique, ce premier travail de création fleure bon le professionnalisme autant que la passion. On y retrouve donc deux compositions que nous offrent ces incroyables talents en avant-goût des productions à venir, mais déjà d'une incroyable scalité. I'm back on hell. I found the drapes, blazing a trail, ignoring snakes. I'll be the one, face the sun. C'était ce qu'on vous proposait de mettre dans le lecteur cette semaine pour en arriver au live, directement bercé de reggae pur aux effluves messagères de paix avec les Black Roots. En piste depuis 1979, ces Jamaïcains d'origine et de patrie adoptive anglaise, la formation Black Roots est dans la lignée des feux Bob Marley et autres Steel Pulse. Une ascension musicale fulgurante à l'époque pour les jeunes hommes devenus artistes en une presta et découverts puis séparés et enfin de retour avec une réédition et une tournée mondiale. Bref, du lourd quoi. Après une bonne discographie, le dernier opus à la réédition datée de 2012 et intitulé On the Ground renvoie à la mythique période de gloire du style musical jamaïcain. Le reggae gorgé de messages positifs et pacifistes, la mentalité qui va avec et des invitations au respect ainsi qu'à l'amour de son prochain, le tout concocté par cette formation où la musique se vit avec chaque instrument et le cachet qu'il apporte. Oui, Black Roots, c'est aussi ce riff reggae prononcé associé aux cuivres enivrants et des chœurs sans reproche. Vous y ajoutez un lead chant mélodique et ça y est, fermez les yeux, laissez-vous emporter. Voici Black Roots. Remember those days of slavery. How could I forget your name? How could I forget your name? Remember when we were on the range? How could I forget? How could I forget the things that they say? The This room is so cold, so cold, with nowhere to go and with no food to eat. I can't afford to turn on the heat. How can I forget the things that they said when nothing has changed and it's all the same? Remember the days in slavery. Oh, how could I forget your name? How could I forget your name? Remember when we were on the range? Say, how could I forget? How could I forget the things that they said? Oh, well, I heard it on the news that they're gonna change the rules, and there's gotta be a way. The music change what they say. Sky so high, so brave, so fight. Well, if you can't find an evening supper tonight, say, "Lord, I'm in the gutter, things are going up." Oh, yeah, those days, those days, slavery. How can I forget your name? Oh, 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 oh. How can I forget your name? Remember when we were hungry? See, how could I forget? How could I forget the things that they say? I won't stay in this gutter for so long. No, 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 no. Because the times will change and I'm still standing strong. Strong. Remember those days of slavery. The days of slavery. How could I forget your name? How could I forget your name? Remember when we were on the way? How could I forget? How could I forget the things that they say? Remember the days of slavery. The days of slavery. How could I forget your name? Oh, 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 oh. How could I forget your name? I say, remember when we were hungry. Ooh, ooh. How could I forget? How could I forget the things that they say? And oh, how could I forget your name? How could I forget the things that they say? Remember, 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 remember. The days of slavery. Days of slavery. Après ce superbe live, profitons de la présence des Black Roots pour leur poser quelques questions. Vous faites de la musique depuis les années 70 ensemble et avez choisi de ne pas changer votre style. Parlez-nous-en. We sort of stick together, you know what I mean, and keep the vibes flowing, you know what I mean, and we stick to, and basically we just stick to the same formula, really. Since I came into the band, we just stuck to the same formula, which is, like, just strictly roots music, really. Votre groupe a démarré à l'époque où Bob Marley était encore parmi nous. Vous en êtes fiers ? We're very proud of it. Very, very proud of it because Bob Marley done his work and already gone, you know what I mean? So we sort of trying to do our best for the people and so on, you know what I mean? Well, yeah, basically, Bob Marley to us is like a king, the king of reggae, because he spread the reggae music to all four corners of the world. And we kind of, like Charlie is saying, we're just following in his footsteps. But so far, we got as far as from England to La Réunion here. So that's good for us. to be here. Yeah, it's a good step for us. De plus en plus de groupes de reggae partent en Jamaïque pour enregistrer leur album. Qu'en pensez-vous ? I don't think it's necessary for us to have to go back to Jamaica to do a recording because, yeah, we could still do that in England. And probably it might be even better than, I'm not gonna say in Jamaica now, in the music business, they might have the influence of how to do it. And The production is good in Jamaica, you know what I mean? Over in England and France, you get it all right, but in Jamaica, you get the proper production, you know what I mean? Which they know about it in Jamaica more than, you know, the depth of it, you know what I mean? You know, yeah, everything is produced properly in Jamaica, you know? C'est une première pour vous à La Réunion ? Yeah, for us, really, it's the first time we've been to Reunion Island. And I tell you, we have a wonderful time. Really, I would like to come back. Not said in years to come, in about 2 months, I would like to come back. As soon as that, as 2 months, we'd like to come back to Reunion Island to do some more shows, you know what I mean? Oh, the people are wonderful, and the country is brilliant. Remind us of Jamaica. Merci infiniment aux Black Roots d'avoir accepté d'être nos invités pour ce spécial reggae. On passe à présent à l'agenda plus éclectique. Ce vendredi 30 mai, tout d'abord, le Coco Beach de Saint-Gilles fête ses 15 ans avec les Rocksteady Sporting Club à 19 heures. Retour sur les scènes et promotions du 45 tours. À 20 heures le vendredi 30 mai toujours, le Théâtre des Sables à l'Étang-Salé reçoit l'emblématique figure de la musique réunionnaise, Ziskakan. Même date, vendredi 30 mai toujours, une formation très discrète et dont il faut profiter de chaque sortie aussi, Basse-Terre, au Cathédrale à 20 heures. Pour du maloya africanisé, vous avez aussi la possibilité de retrouver Sophie Mazandira au Soluna Café à 21 heures vendredi 30 mai. Le samedi 31 mai, la troupe Maloya Cabaret Maloya Acoustique sera au Le 46 à 18 h 30. Et on termine sur un événement désormais annuel et incontournable de la scène metal rock à La Réunion, le Metal Run Fest. Vendredi 30 mai au Kervéguen et samedi 31 mai au Palaxa, avec Loudblast, Night of Heaven, Sciatic, Rebirth et les plus jeunes Sutra, à 21 heures. Voilà ce qu'on vous propose comme date de concert plutôt sympa. Le temps pour vous de finir de tout noter, on passe à présent au jeu de la semaine. Pour remporter l'album de Verzen Roots afin de rester dans la lignée du reggae, vous n'avez qu'à répondre à la question suivante sur notre page bleue. De quel pays sont originaires les principaux membres des Black Roots ? C'est vraiment, vraiment pas difficile. Voilà, on se quitte ici, mes amis. Je vous donne rendez-vous la semaine prochaine à la même heure et sur la même chaîne pour d'autres découvertes musicales et culturelles. En attendant, pour les impatients, le replay sur le tube Rès pa dan fénoir et les off toujours sur la page bleue. Rejoignez-nous. Je vous souhaite une belle semaine et vous laisse écouter le message que Black Roots veut faire passer. Rès pa dan fénoir. Thank you.